Cak mano tu, Mi? Ini be nah, Del, Sasuke. Mantap pasti. Yo dong. Main berapoan kamu? Minimal limo jari. Lah, pas limo jari. Kalah aku bae. Ya sudah, payo kito main. Titis, titis. Oi, kalah nah. Ya sudah, sini tempok. Galak jugo Ibal main gambaran. Iyo, Pek, lagi libur kuliah aku. Malek aku budak asak libur kuliah, eh. Ngajak nongki, main mini soccer. Habis be duit aku. Inilah refreshing aku main gambaran samo kamu. Iyo jugo, eh. Ya sudah, siapi loncak kamu. Adolah siap dio tu. Oh, melok main gambaran. Dikit nian gambaran kok. Minimal limo jari nak main sini. Iyo, apo? Iyo, kami main minimal limo jari galo. Is, kamu ni. Ai dah, gambaran aku dikit nian. Nak beli ke SD males, mano jauh pulo. Bahannyo samo cak gambaran. Aku adi die.